Bu bölümde mahalledekiler, Melike ve Doğan'ın ilişkisini öğrendikten sonra kendi fikirlerini belirtmeye başlıyorlar. Bazıları onların birlikte olmalarını desteklerken, bazıları da Ceylan'ın yanında olur. Melike ise, Taner'in ihanetini kanıtlamak için daha fazla delil toplamaya çalışır. Bu arayışı sırasında tehlikeli bir duruma düşebilir. Bu sırada Doğan, Melike'nin kararına inanmakta zorlanır ve duygusal bir çıkmaza düşer. Melike'ye hala hisler beslerken, Ceylan ile olan ilişkisini de sorgulamaya başlayacaktır. Terk edilme korkusu ve kararsızlık içinde olan Doğan, Melike ve Ceylan arasında bir seçim yapmak zorunda kalır. Bu durum onu duygusal olarak yıpratabilir. Dizinin devamını Fox TV'den izlemeyi unutmayın.